Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Beddemma ara d-yawin ɣef kra n leqdicat deg yidles i d-yellan, wara d-yilin dakini i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad nebdu imahat s tmeɣra-yakini La Plaque Mine i d-yettilin presque kul aseggas tura di Mecras, donc tidukli umi qqaren Tala Ugellid, s lemɛawna n l'APW akked tɣiwant akked CFPA Mecras, donc i d-iheggan tikkelt-akini tazrigt tis 10, la 10e édition. Ass-akini i yebda leqdic-akini, wa ad idum akka ɣef 3 eyyam, lmeɛna-s ad ikemmel azekka akked slazekka, 17, 18, 19 tuber 2024, di CFPA Mesɛudi Assayed de Mecras. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim leqdic-akini, bien sûr, yettuɣal-d daymen, lmeɛna-s c'est une réussite, donc, puisque ṭṭfen deg-s yimdanen. Ayen i ara d-nawi diɣen dakini, c'est une annonce, tidukla tadelsant Afzim, donc, s lemɛawna n tɣiwant n Buxbu, ara d-iheggin tazrigt tis tlata, tfaska ubernus di 31 tuber alamma d 2 nuvember 2024, i lplaṣa Colonel Ɛmiruc n Buxbu. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad twalim tajmilt i ubernus diɣenni, ata lprogram i d-yeffɣen, l'ouverture ad tebdu ass n 31 tuber, anda ad ḥeḍren yimḍebbren, ad tili une exposition de produits artisanaux. Umbeɛd ass umenzu n nuvember diɣenni, d tagnit usmekti wass umenzu n nuvember, ad ilin iḍebbalen dinna, ad tili une mise en scène de réunion des notables du village, lejmaɛ, amek i ttnejmaɛen di tudrin, ad xedmen la mise en scène akini. Ad tili terbut n seksu diɣenni. Umbeɛd ass wis 2 nuvember, ad tili une exposition, ad yili uẓeṭṭa traditionnel tbernust, concours du meilleur burnous fait à la main, bien sûr, mačči d widak-nni industriel. Umbeɛd ad tili la clôture, neɣ ad tfak tfaska-agi, donc, ɣef 3 n tmeddit, anda ad rren meilleur burnous di l'occasion-agi. Voilà, d wikini, mazal llan aṭas n leqdicat nniḍen ad d-nuɣal ɣur-sen azekka, ncallah. Mais tura, pour le moment, balak ad d-nawi awal diɣenni ɣef yeɛnan tira. Tira, d Ḥmed Ayt Bacir i d-issufɣen tasuqilt n Tudert-iw, Histoire de ma vie, i tura Faḍma At Manṣur Ɛemruc. Donc, teffeɣ-d, tewweḍ-d, donc, normalement, dakin i Lezzayer i d-teffeɣ di les éditions Coucou. Ma tebɣam ad tt-id-taɣem, wen-d-nefk anda yettnuz, ɛla ḥsab la page n Ḥmed Ayt Bacir, i les librairies n Lezzayer, les Beaux-Arts, Tiers Monde, Kalima, Librairie Générale Lebyar. Di Bgayet, donc, yella librairie Guraya akked Ḥsisen. Di Tizi Uzzu, la librairie Ccix Yeḥyawi, Micli, Aqbu akked Wehran. Mazal imekwan nniḍen anda tzemrem diɣenni ad t-id-taɣem udlis-akini. Ḥmed Ayt Bacir, donc, akka i d-yessufeɣ adlis-akini d tasuqilt, c'est-à-dire c'est une traduction, ayen yellan en plus de l'histoire n Faḍma At Manṣur, c'est surtout tira n Ḥmed Ayt Bacir, nekk ḥemmleɣ-tt à travers la page-ines di Facebook, d tutlayt vraiment tmaziɣt, ma tkecmem la page-ines, ayen i d-yettaru yecbeḥ mliḥ. D'ailleurs, yettheggi ɛla ḥsab akken tabaɛeɣ leqdic-is, yettheggi ad d-yessufuɣ adlis nniḍen i yeɛnan tiqsiḍin n zik, amek i tent-id-yettawi s leḥlawa, s lmeɛna. Mazal ur d-teffiɣ ara, asmi ara d-teffeɣ, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nawi fell-as awal. Voilà, d wikini i wen-id-xeyreɣ i tmeddit-akini, isallen yeɛnan idles, les infos news culturelles n Kabylie News Télévision. Abonniwet ar leqdic-nneɣ, xedmut j'aime i wayen d-nxeddem. Voilà, partagiwet les vidéos, tanemmirt-nwen, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.